La iluminación en nuestros hogares es algo muy cotidiano. Prácticamente no hay persona en el planeta que no tenga al alcance un aparato que emita luz, como puede ser una lámpara, una linterna, una ampolleta, etc. Es difícil imaginar un mundo sin algo que nos resulta tan normal como lo es tener una luz en casa. Sin embargo, alguna vez la sociedad no disponía de iluminación como la que conocemos hoy en día. Antes se utilizaban velas, chimeneas o lámparas de parafina. Si bien estos elementos se siguen utilizando, pero fueron reemplazados cuando en 1878 Thomas Alva Edison inventó la primera luz eléctrica, construyendo una lámpara incandescente con un filamento de bambú carbonizado. El invento de Edison revolucionaría el mundo ya que cambiaría totalmente la forma de iluminar los hogares alrededor de todo el mundo. A lo largo de los años, la luz eléctrica iría evolucionando hasta como la conocemos hoy en día. Este proyecto es un circuito que permite encender la luz de un aplauso, que es una de muchas formas de facilitar y reducir el uso de energía eléctrica en nuestros hogares, ya que este circuito consiste en dar un simple aplauso para encender la luz y otro aplauso para apagarlo. De este modo, su principal objetivo es ahorrar y facilitar el uso de la energía en los hogares, haciendo un uso más eficiente de la tecnología. También hay muchas personas que no pueden hacer la simple tarea de encender la luz por problemas de discapacidad. Para esto realizaremos un circuito para encender una lámpara mediante aplausos para la mejor calidad de la vida de las personas. El sensor es un circuito capaz de reducir el consumo de electricidad y dar nuevas innovaciones al mundo de la tecnología, ayudando a personas con discapacidades que no le permitan realizar distintos tipos de actividades, ya que este se ha configurado al fácil manejo de poder apagar y encender luces mediante aplausos. También, este interruptor está diseñado para dar un toque de diferencia al lugar donde se instala, debido a que no posee un interruptor mecánico para encender las luces, sino que el encendido se hace con un interruptor óptico incorporado con el sensor sónico, por lo cual no es necesario entrar en contacto con el interruptor para lograr encender la luz. A nivel mundial, el ahorro de energía consiste en optimizar el consumo energético con el objetivo de disminuir el uso de energía, pero produciendo los mismos resultados finales. Este sensor es un avance tecnológico, ya que es de fácil manejo para las personas, reduciéndolo a la tarea de manejar interruptores, ofreciendo la gran facilidad y acceso de todos. Con solo un aplauso las luces podrán encenderse y apagarse. Sin más que añadir, comenzamos. Un circuito de luz activado por un aplauso es un artefacto muy interesante, pero queda preguntarse, ¿qué utilidad puede tener o bien, qué personas se verían beneficiadas con este dispositivo? Si bien es cierto, es algo que puede servirle a cualquier persona, porque es una manera muy cómoda e incluso floja de encender o apagar la luz. Hay determinados colectivos de personas que se verían tremendamente beneficiados con un dispositivo así, más allá de ser una simple comodidad: la gente con discapacidad y los ancianos. En 2015 se realizó el segundo estudio nacional de discapacidad. Las mediciones realizadas en adultos y niños permiten estimar que el 16,7% de la población de 2 años en adelante se encuentra en situación de discapacidad. Esto equivale a 1 de cada 6 personas, es decir, 2.836.818 personas. Cabe aclarar que dentro de esta estadística se incluyen todo tipo de disparidades. Sin embargo, es un conjunto bastante grande de personas el que tiene dificultades para caminar.
Lo que utilizaremos se puede encontrar en cualquier tienda de componentes eléctricos electrónicos y son 4 resistencias de 1000 ohm, una resistencia de 100.000 ohm, una de 10.000 y otra de 330. Básicamente la resistencia es la oposición que se presenta al paso de la corriente y se mide en ohm. También necesitaremos dos transistores NPN 2N2222A. Es un componente formado por semiconductores. Su función es dejar pasar o cortar señales eléctricas a partir de una señal de mando y funciona como un amplificador de señales. Necesitaremos un potenciómetro de 100.000 ohm. Un potenciómetro es un resistor eléctrico con un valor de resistencia variable y generalmente ajustable manualmente. En muchos dispositivos eléctricos los potenciómetros son los que establecen el nivel de salida. Un micrófono pequeño, un condensador electrolítico de 47 microfaradios, que es un dispositivo capaz de almacenar energía a través de campos eléctricos, uno positivo y uno negativo. Los capacitores se utilizan principalmente como filtros de corriente continua, ya que evitan cambios bruscos y ruidos en las señales debido a su funcionamiento. Un diodo LED. Los diodos emiten una luz cuando la corriente eléctrica pasa a través de ellos. Necesitamos también un diodo rectificador 1N1004. Los diodos rectificadores son utilizados en las fuentes de voltaje para poder convertir la corriente alterna en corriente directa. Necesitaremos un circuito integrado NE555. Este circuito integrado se utiliza para activar o desactivar circuitos durante intervalos de tiempo determinados, es decir, se usa como un temporizador. Y el otro circuito integrado, que es el CD4017, es utilizado muchas veces como secuenciador de luces y divisor de bajas frecuencias. También un relé de 12 volt, una placa protoboard y una fuente de 12 volts. Antes de comenzar, asignaremos los siguientes términos. Resistencia número 1, 1 kΩ. Resistencia número 2, 10 kΩ. Resistencia número 3, 100 kΩ. Resistencia número 4, 1 kΩ. Resistencia número 5, 1 kΩ. Y resistencia número 6, 1 kΩ. Primero, colocamos los circuitos integrados en nuestra protoboard según la siguiente conexión del circuito integrado. Circuito integrado CD4017B y el circuito NE555. En el circuito integrado CD4017B, el pin número 2 se conecta con una resistencia R6. En el pin número 4 se conectó el pin número 15, esto para determinar el número de aplausos para abrir el circuito. En el pin número 8 se conecta con el pin número 13 y a su vez se va conectado hacia el negativo. El pin número 14 es unido a la resistencia R5. Y en el pin número 16 va conectado hacia el positivo. Con el circuito NE555. El pin número 1 va conectado al negativo. El pin número 2 es conectado a la resistencia R3 y a la vez a su colector del transistor 2N222A. El pin número 3 es conectado a la resistencia R5. El pin número 4 y pin número 8 son conectados entre sí dando conexión a R4 y hacia el positivo.
El pin número 6 y pin número 7 son conectados entre sí y unidos hacia la resistencia R4. Los pines que no son nombrados no tenían conexiones. Este es el diagrama de lo que deberíamos tener realizado hasta el momento. El R3 va conectado hacia el positivo. El transistor 1 es acompañado por la resistencia R1 conectado en la base y su emisor sale hacia el negativo. La resistencia R1 va enlazada con la resistencia 2 y a su vez con el micrófono pequeño, y este último va conectado hacia el negativo. R2, aparte de estar conectada con la resistencia 1, por otro lado, se conecta con el potenciómetro de 100 k-ohm, el cual va al positivo. Nos queda unir la resistencia número 6 con un segundo transistor a su base. Este transistor se une por su emisor hacia el negativo y por su colector hay un diodo rectificador 1N4007. S. Este diodo lleva su conexión con el relé y por su pin número 5, el cual señalaremos en estos momentos, sale una resistencia de 330 ohm. Y por su otro terminal está el diodo LED. Y por su pin central sale una conexión hacia el negativo. El pin número 2 es conectado hacia el terminal positivo. La protobar va conectada hacia una fuente de poder de 12 volts. Y esos programas en segundo plano te bajan el rendimiento. ¿Y te vale como que Uno funciona no te exacto? hacen pero un tipo con 5 dispositivos RGB así ¿Verdad que es no? súper bueno el PC, pero como funcionaba acá casi todo al mismo tiempo, los juegos le bajaban como 20 o 30 FPS por el puro RGB. Elegimos este proyecto debido a la simplicidad que aparentaba tener, pero este circuito posee su técnica, así como su dificultad. Además, para este aparato no solo se necesita construirlo, sino que también requiere conocimiento previo para comprender el funcionamiento individual de cada pieza y solucionarlo en caso de alguna falla. Después de elaborar muchas veces el proyecto, finalmente se consiguió la funcionalidad de este, siendo muy práctico, sencillo y económico. Nos dimos cuenta que este proyecto trata de saber para qué sirven los elementos que utilizaremos y conectarlos unos con otros para lograr el funcionamiento
que esperamos y así encender nuestro LED. En nuestro caso, el micrófono capta el sonido, lo convierte en señales eléctricas que recibe el circuito integrado NE555 con el potenciómetro, se regula y con el circuito CD4017 nos encargamos de asignarle los aplausos para que el circuito se abra. Este circuito activado por sonido puede generar muchos beneficios a la comunidad, ya que puede servir de ayuda para personas que tengan algún tipo de discapacidad, generando cierto tipo de accesibilidad.